Hallo miteinander, mein Name ist Zeten und ich habe gedacht, heute tue ich über den Dalai Lama, unser Oberhaupt, und das, was jetzt letzte Zeit so in den Medien, in der Nachricht, Zeitung, was auch immer, einfach glaubt nicht dran alles, glaubt nicht dran und ich kann es euch sagen, das ist wirklich nicht so gemeint gewesen. Der Dalai Lama macht immer Witz und er ist immer, wie sagt man dem, jetzt wenn er mit den Medien trifft oder so, und er macht ja immer Witz. Jemand, wenn so ganz ernsthaft Gesicht macht, dann tut er immer kützeln, dass die Leute extra lacht oder so. Oder er macht wirklich immer Witz. Und wir Tibeter, wenn wir treffen, wir tun nicht Hand schütteln oder Grüezi wie da im Europäisch. Wir tun zuerst so mit der Hand begrüßen oder wir sagen auch Uduk, komm Uduk, oder Uduk ist da, U ist auf Höflichkeit Kopf und Tu ist Treffen, Kopf treffen, oder tun wir zuerst Uduk. Und das hat er auch in diesem Video gemacht bei den Jungen. Und dann ab, wir tun auch die Wangen küssen oder nur Wangen treffen oder umarmen und küssen, das ist so. Und das mit der Zunge, das hat er wirklich nicht absichtlich so gemacht. Bitte, weil es ist eben in der, das, was ich gesehen habe, es ist meistens die kurze Video mit der Zunge. Das finde ich so gemein. Und bitte nicht nur an dem glauben, sondern wenn dann Video, dann ganze Video schauen, weil Anfang, wo der Dalai Lama sagt, nicht komm Junge, komm zu mir, ich will dich umarmen. Der Junge fragt, darf ich dich umarmen? Darf ich dich umarmen, oder? Und dann hätte das Dalai Lama jetzt erst das nicht verstanden, weil er auf Englisch so gefragt hat. Und ihm seine Übersetzer, er fragt ja, was sagt er, oder? Dann sagt der Übersetzer, ja, eben der Junge möchte dich umarmen, darf er das, oder? Und nachher sagt er ja, also komm, oder komm. Und dann hat er den Jungen umarmt und gesagt, wir sind alle gleich, gleich, oder? Ob, das sagt er immer. Wir sind alle gleich, Menschen sind alle gleich, ob weiß, schwarz oder was auch immer, Buddhist, Muslim, was auch immer, alle gleich. Und dann hat er den Jungen so umarmt und er hat ja kurz, so, das habe ich so in Erinnerung, er hat kurz wirklich den Jungen so gehabt und ich glaube, er hat wirklich innerlich fest Gebet für ihn und einfach für überhaupt, oder? Und dann, es ist wirklich immer mit Liebe und wie sagt man denn? Er macht ja wirklich immer nur Witz. Und dann in den Medien wird wirklich nur, was eben so lustig ist, das Video, ich habe ja den Live-Video habe ich können verfolgen, das ist am Februar, im Februar ist der Video gewesen, der Konferenz mit den Schülern. Und in dem Saal inne, es hat ja eben Schüler gehabt, Eltern von diesen Kindern wahrscheinlich noch und eben noch Kameramann und Übersetzer und ja, und der Junge, seine Eltern, ist sicher auch dabei gewesen. Ich hoffe einfach, dass die Eltern von dem Jungen, von dem Bub kommt und sagt, das ist nicht so und das ist sogar eine Ehre für den Jungen. Also ich damals, als ich das Video verfolgt habe, das Live-Video, habe ich gedacht, oh, so schön, der Junge, der ist sicher nicht ein gewöhnlicher Junge, das ist sicher auch ich, der hat sicher etwas, dass der Dalai Lama ihn so darf umarmen und küssen. Also wir haben wirklich gedacht, also ich habe auch die Kommentare gelesen unten dran, sie haben geschrieben gehabt, ah, wow, so, du hast Glück und so, oder? Und das denken wir auch grad so. Und eben wie gesagt, das ist nicht so gemeint gewesen, bitte nicht an dem einzig kurzen Video glauben, sondern die ganze Gesamtheit müssen wir anschauen, oder, was der Dalai Lama. Aber eben, die, ich muss nicht viel sagen, die Leute, die Wenn ihm glauben, glauben sie dran. Und es gibt ein paar Leute, die wirklich wollen Schaden machen und so. Und eben das sind die Armen. Und ja, was können wir machen? Ich denke, ja, wir Tibeter, also vor allem ich, wir Tibeter, nicht nur ich, oder es viele Tibeter denken gleich, wir machen weiter so, wir glauben ihm, wir unterstützen ihn. Es ist unsere Ein und Alles. གོང་ས་མཆོག་སྐུ་ཚེ་བརྟན་པར་ཤོག. Lang lebe Dalai Lama. Und ja, das war. Danke euch für kurze Zeit zum Zuhören und hoffe, dass es geholfen hat. Und ja, wünsche euch einen schönen Tag. Heute ist Mittwoch und dem sagt man Lhakar, ist weißer Mittwoch. Und das ist für uns bedeutet sehr viel. Darum habe ich das so eine Tracht angelegt. Und ja. ད་ངའི་རེ་བ་ལ་རོ་གང་བསམ་གྱི་འདུག་ལབ་ན་ཕྲུ་གུ་དེ་གི་ད་ཨ་མ་དེ་གི་ཕྲུ་གུ་དེ་མཉམ་དུ་ལ་པར་བརྒྱབ་ནས་བྱས་ནས་རེད་ཨ་མ་དེ་གི་བིདེའོ་བཟོས་ནས་རེད་འདུག་བྱས་ནས་དེ་བྱས་ནས་བིདེའོ་ཐུང་ཐུང་བཟོས་ན་དེ་འདྲའི་གལ་ཆེན་མ་རེད་ང་ཚོ་ངའི་ཕྲུ་གུ་ལ་གལ་དེ་འདྲའི་ག་གལ་ཆེ་ཡོད་མ་ངའི་ཕྲུ་གུ་ད་དུང་ང་རང་བསོད་བདེ་ཆེན་པོ་ཡིན་བསམ་གྱི་འདུག་ཨ་ནི་དེ་འདྲས་བྱས་ནས་གོ་སྐབས་དེ་འདྲས་ཅིག་རག་ནས་རེད་བ་དེ་འདྲས་སུ་གང་ལ་དངོས་གནས་རག་མྱོང་ཡོད་རྒྱུ་མ་རེད་བསོད་བདེ་ཆེན་པོ་ཡིན་བསམ་གྱི་འདུག་ང་ཚོ་བདེ་པོ་ཡིན་འདི་གལ་ཆེན་མ་རེད་ལབ་ནས་བིདེའོ་དཀོན་མཆོག་མཁྱེན་བིདེའོ་འདི་འདྲ་ཅིག་བཟོས་ན་ཧང་སང་ཡང་དགའ་པོ་ཡོང་ས་རེད་ད་ཡིན་ནའི་འདི་ང་ཚོའི་བསམ་ཚུལ་རེད་བ་ཡིན་ཡང་ཕར་ཕྱོགས་ངོས་ལས་ལས་སླ་པོ་ཡོད་རྒྱུ་མ་རེད་དཀའ་ལས་ཡོད་རེད་བསམ་གྱི་འདུག་ད་ངས་དང་པོ་བིདེའོ་ག་རེ་མཐོང་སོང་ལབ་ན་ད་ལྟ་བོད་པ་བུ་ཅིག་འདུག་ཇིག་ཇེག་ལབ་ནས་བྲིས་ཤག་ར་མིང་ལ་འཇིགས་མེད་ལགས་ཡིན་ས་རེད། བིདེའོ་ཧང་སང་ཡ་ཡག་པོ་བཟོས་ཤག་ཨིན་ཇི་སྐད་དེ་འདྲའི་ཡག་པོ་དཀོན་མཆོག་མཁྱེན། དཔེ་ང་དགའ་སོང་ངེད་ཀྱི་བསམ་སྦྱོར་ཚང་མ་ཁོ་རང་གི་ཕིག་ནང་ལ་སུ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གནང་འཇིགས་མེད་ལགས། ཨ་ནི་འདི་མ་ཟད་ད་ལྟ་གཞན་དག་ཅིག་ག་རེ་མཐོང་སོང་ལབ་ན་ངས་མང་ང་ཨིན་ཇི་སྐད་ཀྱི་ཤེས་ངེས་ཐོག་ནས་ཏི་སྟ་ཡི་གང་བྱིན་ལབ་ན་ད་ང་ཚོ་བོད་པ་དག་གི་ཚང་མས་མགོ་ཚོས་ཀྱི་རེད་བ་ཤེས་འགྲེལ་བཤད་རྒྱག་དགོས་ཡ་ཁོ་ར་ཡོད་མ་རེད། ཨིན་ཇི་སྐད་ཤེས་མཁན་ཡང་མིན་ན་ད་གང་བྱེད་ལུང་པ་ག་བ་བསྡད་ཡོད་ནས་སོ་སོའི་སྐད་ཐོག་ནས་བཤད་ཐུབ་མཁན་ཅིག། དོན་ནས་བཤད་ན་ཡག་པོ་མཐོང་སོང་རོགས་ཡ་དེ་ཕྱིན་ནས་ཁོང་ཚོས་ག་རེ་བཤད་ཀྱི་འདུག་ཏེས་ཉན་ཡིན་པ། ཁོ་རང་གིས་དཔེ་ཡག་པོ་བཤད་སོང་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གནང་རོགས། ཨ་ནི། ཁོ་རང་འདི་རེད། མིང་ལ་གཞན་ཕན་རེད་གཞན་ཕན། ཨ་ནི་དེ་ཨ་རི་ལ་བཞུགས་འདུག་བ་དེང་སང་ད་ལྟ picture བཟོས་ཀྱི་འདུག movie བཟོས་ཀྱི་འདུག་རོགས་ད་མང་ཆེ་མཁྱེན་གྱི་ཡོད་ཀྱི་རེད། ཁོ་རང་གིས་བིདེའོ་བཟོས་ཤག་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གནང་སྐད་དཔེ་གཙང་མ་གོ་བདེ་བོ་ཧང་སང་ཡ་ཡག་པོ་འདུག་ཨ་ནི་དེ་ནང་བཞིན་ང་རང་ཚོ་བོད་པ་ཁ་ཤས་ཅིག་ད་འདོད་དེ་འདྲ་བཟོས་ཤག་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གནང་ཟེར་བ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨ་ནི་ཁོང་གིས་ག་དུས་ནས་རང་གཞན་རང་གཞན། རང་ལས་གཞན་རྩ་ཆེ་ཕྱིན་འདུག་ཕྱིན་ད་ལྟ་བར་དུ་ད་ཁོང་གིས། ད་ལབ་དགོས་ཡ་ཁོ་ར་ཡོད་མ་རེད་ཚང་མས་ཤེས་ཀྱི་རེད་བ་ང་རང་ཚོ་ལ་བོད་པ་ལ་དམིགས་བསལ་གྱི་ད་ཧ་ལས་ཡ་བཀའ་དྲིན་ཆེན་པོ། ད་ལྟ་བར་དུ་ང་ཚོ་དེ་འདྲ་ག་འདྲ་བསྡད་ཡོད་རེད་ཁོང་རང་གི་བཀའ་དྲིན་རེད་ང་རང་ཚོ་ཚང་མ་ས་གནས་ས་ཆ་ག་བ་ཡོད་པ་ཡིན་ནའི་རེད་བ། ཨ་ནི་ཁོང་གིས་ག་དུས་ནས་གསུང་གི་ཡོད་རེད་བདེན་པའི་གི་མཐའ་གསལ་གྱི་རེད་དངོས་གནས་ཀྱི་བདེན་མཐའ་གསལ་གྱི་རེད་བ་གལ་ཆེ་ཤོས་དེ་འདི་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཨ་ཕ་མས་ཀྱི་ད་ང་རང་ཚོ་ཕ་མས་ཀྱི་ལབ་ཀྱི་ཡོད་རེད་བདེན་པ་གི་མཐའ་གསལ་གྱི་རེད་ཟེར་བ། ཨ་ད་གལ་ཆེ་ཤོས་དེ་ང་རང་བོད་པ་ལ་ག་རེ་ལབ་འདོད་འདུག་ལབ་ན་ར་ད་ང་ཞེ་པོ་ཞེ་པོ་ད་དེ་འདྲའི་ལབ་སྟངས་ཟ་ཤེས་ཀྱི་མི་འདུག་ར་བ་ད་ཡིན་ནའི་ང་བསམ་པ་དེ་ད་རེས་དེ་ལབ་ན་བསམ་སོང་ཅིག། མ་ཤེས་འདི་འདྲ་བསྡད་ན་དངོས་གནས་ཨ་ད་ཁོང་གིས་སྔོན་མ་བཀའ་སློབ་བརྗོད་པ་ལྷ་ཁང་མེས་ཚིག་ནས་ཞག་ཚུམ་ཚུམ་ལ་ཞེ་ད་འདི་འདྲ་བོ་ཆགས་ཀྱི་འདུག། ད་སྐུ་མཁྱེན་ར་བ་སྐུ་མཁྱེན་ད་དེ་ད་ལྟ་དེ་བིདེའོ་ད་དེ་འདྲ་ད comment སྡུག་ཅག་བྲིས་མཁན་འདྲ་མི་འདྲ་དེ་འདྲ་བིདེའོ་དེ་འདྲ་ཡོད་ར་དེ་འདྲས་མ་ལྟ་རོགས་བྱེད་ར་བ་ད་དེའི་ཚབ་ལ་ང་ཚོ་ད་ང་རང་གིས་གཙོས་ནས་ར་བ་ཡ་ད་རེ་ནས་བྱས་ནས་ང་དངོས་གནས་ལ་ད་བིདེའོ་དེ་ག་ལ་ར་དེའི་སྐོར་ལ་སྐད་ཤེས་ཀྱི་མེད་ཨ་ནི་ང་དེ་བསམ་གྱི་འདུག་ད་ད་རིང་ལྷག་དཀར་རེད་ར་བ་ལྷག་དཀར་བཟང་ཁོང་གི་སྐུ་ཚེ་བརྟན་པར་ཤོག་དཀོན་མཆོག་མཁྱེན་སྐུ་ཚེ་ལ་བར་ཆད་མ་ཡོང་པ་ཤོག་ད་ང་དེ་རང་རང་རྨི་ལམ་ཡིན་ར་བ་དཀོན་མཆོག་མཁྱེན་ད་སྤྱན་རས་གཟིགས་མཁྱེན་ནོ། ཨ་ནི་ད་གལ་ཆེ་ཤོས་དེ་ག་ལ་རེད་ད་ཁོང་ལ་སྐུ་ཚེ་ཞབས་པད་བརྟན་ཡག་ཆེད་དུ་ལ་ང་ཚོ་ལ་དེ་འདྲའི་ད་ལྟ་ཁ་སང་ཉེ་ཆར་རེད་བ་ད་ལྟ་ལོ་གསར་ཁ་ཐུག་ལ་བརྟན་བཞུགས་ཕུལ་དུས་དེ་འདྲའི་སྤྱི་བཏང་ཞབས་རིམ་བསག་ཡ་ད་དུས་རྒྱུན་དུ་ནས་ཞབས་རིམ་བསག་ཡ་དེ་འདྲ་ཡོད་རེད་དེ་འདྲས་ང་རང་དེ་སྐབས་དེ་དེ་བསག་ཡ་བྱུང་སོང་ད་ང་ད་རིང་འདུག་བྱས་ནས་འགོ་བཙུགས་ནས་ང་ད་རིང་ཡང་བསྐྱར་དེ་ཡང་མུ་མཐུད་ནས་བསག་ཡ་ཡིན་ཨ་སྐུ་མཁྱེན་ར་བ་ང་རང་ཚོ་བོད་མི་མང་པོ་ཡོད་རེད་ད་ཚང་མ་བསྡོམས་ནས་ས་ཆ་ག་ས་ག་ལ་ཡོད་རེད་ཚང་མས་ཀྱི་ར་བ་ཨ་ནི་ད་ཞབས་རིམ་འདི་ཆ་ཚང་བསག་མ་ཐུབ་ནའི་སྐུ་མཁྱེན་མ་ཎི་བསག་ཡ་ཡིན་ནའི་རེད་སྒྲོལ་མ་བསག་ཡ་ཡིན་ནའི་རེད་ད་ད་ལྟ་དེ། ཁོང་གི་སྐུ་ཚེ་བརྟན་ཡ་ཆེད་དུ་ལ་སྐུ་བྱེད་ར་སྨོན་ལམ་རྒྱབ་རོགས་གནང། དེ་རང་འབོད་རྒྱུ་ཡིན་ར་ཨ་ནི་གཞན་དག་ད་སྐད་ཆ་མང་པོ་བཤད་ནི་ཆོ་མཐོང་མི་འདུག། ཨ་ནི་བིདྲོ་དེ་ནི་ད་འདོད་འདི་གང་ནས་རྙིང་པ་རེད་ར་ཡ་སྤྱི་ཟླ 2 པའི་གི་བིདྲོ་དེ་འདྲ་རེད་ཨ་ནི་ཧ་གོ་མ་སོང་ད་ད་ལྟ་གཞི་ནས་ཁོ་ཚོས་ཅིག་བཟོས་བསྡད་དེ། ད་འདི་མ་གང་ངས་དེ་ཚོ་རང་རེད་ར། ཨ་ནི་ད་ང་རང་ཚོས་གི་མུ་མཐུད་ནས་ད་འདོད་གི་ད། སོ་སོ་སེམས་ཤུགས་ཆག་སེམས་པ་སྡུག་བྱས་ནས་དེ་འདྲ་མྱ་ངན་ཁྱེར་ནས་མ་བསྡད་བྱས་ད་མྱ་ངན་ད་ཁྱེར་དགོས་ཡ་ཁོ་ར་ཡོད་མ་རེད་དངོས་གནས་བྱས་ན་ར་འདི་ད་ག་ས་ཆུང་ཆུང་ཅིག་རེད་བསམ་བྱས་ནས། ད་འདི་འདིར་བཞག། ཉི་མ་གཅིག་གཉིས་ཅིག་ད་དུས་འགྲོ་གི་རེད་དེ་ནས་རྗེས་འགྲོ་གི་རེད་ལ་ཡ་བྱོས་བ་གཡུག་ཞོག་ལ་ཡ་བྱོས་བ་དེ་ལས་ང་རང་ཚོས་ད་མུ་མཐུད་ནས་ནམ་རྒྱུན་ག་རེ་བྱེད་ཡོད་རེད་ལྷག་དཀར་ལ་ནམ་རྒྱུན་དུ་ང་རང་ཚོ་བོད་ཀྱི་ད་ཁོང་གི་བཀའ་སློབ་གནང་གི་ཡོད་རེད་དྲང་པོ་བྱེད་ཟེར་བ་ད་སོ་སོ་དྲང་པོ་བྱེད་འདི་ནམ་མཁའ་ལ་དཀོན་མཆོག་ཡོད་རེད། རེ་ཆེ་ད་ང་ཚོ་དུས་ཚོད་འཕྲོ་བརླག་མ་བཏང་བྱས་དཀོན་མཆོག་མཁྱེན། གངས་རི་ར་བས་བསྐོར་བའི་ཞིང་ཁམས་འདིར་ཕན་དང་བདེ་བ་མ་ལུས་འབྱུང་བའི་སྤྱན་རས་གཟིགས་དབང་བསྟན་འཛིན་རྒྱ་མཚོ་ཡིན་ཞབས་པད་སྲིད་མཐའི་བར་དུ་བརྟན་གྱུར་ཅིག། ཕྱག 1000 འཁོར་ལོས་སྒྱུར་བའི་རྒྱལ་པོ 1000 སྤྱན 1000 བསྐལ་པ་བཟང་པོའི་སངས་རྒྱས 1000། གང་ལ་གང་འདུལ་དེ་ལ་དེ་སྟོན་པ་བཙུན་པ་སྤྱན་རས་གཟིགས་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། མ་ཎི་པདྨ་མ་ཎི་པདྨ་མ་ཎི་པདྨ་ཧཱུྃ།